Haere mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō i roto i tā tātou veʻa, teie mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Tē piʻi nei te tōmite faʻatere nō te fare maʻi nō Taʻaone i te faʻatereraʻa fenua ʻia hiʻo-vave-hia tō rātou parau inaha i mua i te navaʻi ʻore o te mau taote e te mau tūʻati maʻi, e mea taupupū roa te parau nō te ʻāpeʻe-maitaʻi-raʻa i te feiā maʻi. I te tuarua nō Papara, piri te 100 i te 100 te rahiraʻa tamariʻi e tāmāʻa i te fare haʻapiʻiraʻa, e hau i te ʻāfaraʻa e ʻaufau ra i te mereti māʻa. I te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i muri nei, eʻita te mau tamariʻi nō te tuarua e ʻaufau faʻahou i tā rātou mereti māʻa. Tē piri mai ra te heiva i Tahiti, e tei roto te mau pupu i te faʻaineineraʻa mai te pupu nō nā here, terā rā, e faʻaō atoʻa rātou i roto i te tataʻuraʻa ʻori Tahiti compétition i Matavai, e tupu ananahi e ā mahana maʻa nō te hituraʻa o te taime. ʻO vai te tino i māʻitihia e te tōmite roto nō te tāpura huiraʻatira nō te tāpiri a Lana Tetuanui, nō te māʻitiraʻa toʻofa e tupu i te ʻāvaʻe Tetepa, fāriʻi mai tātou i tō tātou nā ʻaito vahine, Vaitea Renata e ʻo Jeanne Tinorua i tono-roa-hia atu i te fare ʻoire nō Pīraʻe. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau, e nā te parau nō te ea ʻiriti i tā tātou veʻa i teie pō, rahi te manaʻonaʻoraʻa mai roto mai te tōmite faʻatere nō te fare maʻi nō Taʻaone, inaha i mua i te parau nō te navaʻi ʻore o te mau taote e tae noa atu hoʻi e te mau tūʻati maʻi, mea taupupū roa te parau nō te rapaʻau maitaʻiraʻa e te reira i te feiā maʻi e vai ra i te fare maʻi, tē ani nei rātou i te hau fenua ʻia tuatāpapa-rū-hia tō rātou parau. Tumu parau teie, haʻapāpūhia mai ra Rahu Mahaʻa Cheong. Mai te matahiti 2024, ʻua ani te mau taote nō Taʻaone ʻia haʻafaufaʻahia i tō rātou tiʻaraʻa, inaha rave rahi mau rāveʻa faʻatianiani nō te tītau ia rātou ʻia haere mai e rave i te ʻohipa i ʻō nei. Mai te tahi o rātou nō te rohirohi e te hora hau i ravehia, tē hinaʻaro ra e faʻahoʻi i tō rātou tiʻaraʻa. Terā rā, i te pae hopeʻa, te feiā maʻi terā tei vaihohia i Tahiti. Nā teie noa mau nūmera e faʻaʻite ia tātou te fāito o teie peʻapeʻa tei ʻore e ʻitehia ai te tahi rāveʻa pāpū. I te mau tataʻuraʻa i maʻiri atu, hau i te ʻāfaraʻa o te mau pārahiraʻa, tei ʻore e pārahihia i te mau taote tae noa atu i te mau tūʻati. I te pū nō te ea, ʻua rauʻahia i te fāito 87 i niʻa i te 100, ʻaita e rāveʻa ʻē, te pū nā roto i te hōʻē tau poto, te pūʻohuraʻa, ʻua tātaʻipiti ia teie huru te pūraʻa. I roto i te ʻāmaʻa parauhia radiothérapie, piti pārahiraʻa tei vata i te ʻāvaʻe ʻātopa o teie matahiti, e i te pae o te néphrologie, ʻua faʻaea te mau hiʻopoʻaraʻa taote mai te matahiti i maʻiri atu, ʻua ʻōpani roa ia te parau nō te hōroʻaraʻa i te māpē. E ʻere noa rā rātou terā e faʻaaruru-hia ra i teie fifi, te mau taote māfatu, te mau taote hiʻopoʻa nei i te parau nō te mau tariʻa, e te mea peʻapeʻa hau atu, te mau taote haʻapaʻo nei i te mau maʻi māriri ʻaitaʻata. Te piʻiraʻa a teie mau taote atoʻa, ʻia rave-rū-hia tō rātou parau, mai te peu ʻaita, te taʻatoʻaraʻa terā o te nūnaʻa e au tā atu. I te pae nō te haʻapiʻiraʻa i Papara, e riro te oraraʻa o te mau piahi nō te tuarua i te taui i te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i muri nei, inaha tae mai i teie mahana 60 i te 100 o te mau piahi e tāmāʻa ra i te fare haʻapiʻiraʻa, hau i te 100 i niʻa i te 100 o te mau piahi tāmāʻa ra i te fare haʻapiʻiraʻa, e te ʻāfaraʻa, e te ʻaufau ra i tā rātou mereti māʻa. Terā rā, i te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i muri nei, eʻita te mau tamariʻi nō te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua e ʻaufau faʻahou i tā rātou mereti māʻa, amohia te reira tuhaʻa e te hau fenua, e riro teie rāveʻa i te haʻamāmā i te hōpoiʻa a te mau ʻutuāfare, tumu parau haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. Il n'y a plus le dossier de bourse que l'on connaissait, hein, en fin d'année, là, le formulaire, voilà. Ce sera un formulaire unique pour tous les élèves. ʻUa haʻamana-roa-hia te puʻe parau e ʻōperehia e te mau metua e haere mai e tāpaʻo i tā rātou mau tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Papara, eʻita rātou e ʻaufau faʻahou i te māʻa. La gratuité de la... Nō te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa e haere mai nei, eʻita te mau metua e ʻaufau nō te faʻatāmāʻa i tā rātou mau tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa, e faʻaʻī noa rātou i teie nei puʻe parau. De demande de bourse. I niʻa i nā 720 tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Papara, 10 anaʻe e ʻore e tāmāʻa i te fare haʻapiʻiraʻa, 47 i niʻa i te 100 e tauturu tōtiare tō rātou nō te amoraʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa i te pae o te māʻa, mai roto mai i te faʻanahoraʻa ʻāpī a te hau fenua, e raeʻa roa te 30 tauatini farāne e haʻaputu mai te mau metua tamariʻi. Tē uiui nei te manaʻo o te mau metua tamariʻi, e maoro ānei teie tauturu. Oui, il y a des inquiétudes, j'ai des parents. Tē vai ra te mau metua tei ani mai ai e tāmau maoro ānei i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻaore rā, nō teie noa matahiti, e ʻaore rā, eʻita ānei e faʻaʻorehia ʻia taui te faʻatereraʻa hau fenua. Donc, ils sont quand même inquiets. ʻA tīaʻi atu i te faʻaotiraʻa te feiā faʻatere i tō tātou fenua, e tāmau noa te tāʻatiraʻa metua tamariʻi e te mau faʻatere o te tuarua nō Papara i te haʻamāramaramaraʻa i te mau metua e tāpaʻo i tā rātou mau tamariʻi nō teie matahiti e haere mai nei. I Papara, mai Papara, faʻanuʻu atu tātou i Papeari nō te faʻaearaʻa ʻohipa a te mau rave ʻohipa nō Tātutu, inaha ʻua faʻaea rātou i te ʻohipa i teie mahana, arataʻihia e te au pupu faʻaʻō nō te ani e ʻia tuʻuhia te mau rave ʻohipa nō te fenua i niʻa i te mau parahiraʻa e vata ra i ō tātou nei, inaha e ono parahiraʻa e vata ra i ō tātou nei, terā rā e ʻere tā tātou mau tamariʻi ʻo tei fānaʻo i teie mau parahiraʻa ʻua hōroʻahia ra nō te mau rave ʻohipa nō rāpae mai, tē ani nei teie au pupu ʻia hiʻopoʻa faʻahouhia te mau faʻaotiraʻa ʻo tei ravehia, te manaʻo o Karl Manutahi tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Heiroa Tuahau. Tupuaraʻa e Munire, fārerei mātou iā Meriana Red, e nuʻu faʻahou ia mātou, e tīaʻi i te hōʻē ʻāfaro, e haere mātou i mua i te tumutuʻaraʻa teitei, e pātoʻi ʻūʻana hoʻi mātou i teie mau parau faʻanahoraʻa tā rātou. Te hiʻoraʻa paʻi tā mātou, tē vai ra teie mau parau mūtoʻi, tā hoʻi tā ʻoe i te reira, e 13 mūtoʻi, e piti noa i farāni. Tā mātou, e pae, e ono, e pae pāre, e ono pāreraʻa, e ono e taʻata nā farāni mai haere mai i terā pāreraʻa. Terā tā mātou e, ʻaita paʻi māuruuru roa. E hōʻē atu ā ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa tei tuʻuhia e te au pupu ʻōtahi e te reira i roto ia i te mau taiete utaraʻa rū te Evasan, e te taiete utaraʻa transport sanitaire a Réunion, parauhia e mūtaʻa ra Europ Assistance, 15 mau aniraʻa tei tuʻuhia e rātou i niʻa i te ʻairaʻa māʻa. Haere roa tātou i teie taime i te fare ʻoire nō Pīraʻe, inaha i teie taime nei, tei roto te tōmite roto nō te tāpura huiraʻatira i te rururaʻa i te fare ʻoire, rururaʻa nō te māʻiti i te tino e tāpiri atu iā Lana Tetuanui, nō te māʻitiraʻa toʻofa i tupu i te ʻāvaʻe tetepa i muri nei. Haere tātou e fārerei iā Vaitiare Nautai ʻo Jeanne Tinorua. Vaitiare, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi. ʻUa pāpū ānei i teie taime ʻo vai te tino e tāpiri atu iā Lana Tetuanui? Tae mai teie hora nei, i ʻō nei i te fare ʻoire, muri noa mai iā tātou teie ʻōpani nō te piha faʻaipoiporaʻa a te ʻoire nō Pīraʻe, e tupu ai teie rururaʻa a te tāpura huiraʻatira, te mea e tano e haʻapāpū i teie taime nei, ʻaita te iʻoa o te tiʻa, o te piti o te tiʻa, i haʻapāpūhia atu ra i roto i teie māʻitiraʻa toʻofa nā tātou nō te ʻāvaʻe tetepa i mua nei. Te mea rā e tano e haʻapāpū atoʻa i teie pae ahiahi nei, ʻua ʻitehia i te hora 5 ra te mau tiʻa o te tāpura huiraʻatira tei haere mai e tāpapa i teie rururaʻa faufaʻa roa nō rātou, ʻua faʻaroʻoroʻohia ana te iʻoa Jean-Christophe Bouissou, ʻua tae mai ʻoia, René Temeharo tei ʻō atoʻa, nā reira atoʻa ia Luc Faatau, ʻo Rava Guénin, mau iʻoa ʻo tei hitihiti noa ana i roto i teie rururaʻa nō te hororaʻa māʻitiraʻa i te toʻofa nō te ʻāvaʻe tetepa. I teie taime nei tāʻu e nehenehe e haʻapāpū atu iā ʻoutou Félix Barcinas, tei tāmata atoʻa i te tuʻu i tāna puʻe parau, ʻaita ʻoia i tae mai i roto i teie rururaʻa, i te ʻatau hora i teie nei rātou i te rururaʻa i roto i teie piha, muri noa mai iāʻu, ʻua faʻaroʻo noa māua ʻo Jeanne te mau haʻapōpōraʻa, mai roto mai i te mau mero o te tāpura huiraʻatira. Hau atu i te reira i roto atoʻa i teie rururaʻa, ʻua uiui atu māua, nā mua aʻe hau aʻe te rururaʻa, ʻua uiui atu māua te tahi mau manaʻo mai roto mai i teie mau mero nō te tāpura huiraʻatira, rātou tē haʻapāpū mai nō te hōʻē pae, tē hinaʻaro nei rātou te tahi haʻapiʻiraʻa, faʻaʻāpīraʻa i te mau mero e horo atu i roto i te māʻitiraʻa, te tahi mau hōhoʻa ʻāpī, te auraʻa ia, pēneiaʻe e tiʻaturi tātou, te ui ʻāpī teie e tuʻuhia ra i niʻa i teie parahiraʻa, ʻa tātou e pāpū roa ai, ʻo vai te piti o te tiʻa i māʻitihia i roto i teie rururaʻa nā te tāpura huiraʻatira. Mai tei haʻapāpū atoʻahia, nehenehe parau ʻa vaʻu mahana rātou i te rururaʻa, teie te pitiraʻa o te rururaʻa nō te māʻiti i te piti o te tiʻa, e tiʻaturi tātou e māʻitihia hoʻi te iʻoa o te piti o te tiʻa i teie ra ʻahopō. Terā mai te mea e tano e haʻapāpū mai ʻō nei atu te fare ʻoire nō Pīraʻe, Vaitiare Nauta, nā Tino TV. Māuruuru maitaʻi Vaitiare nō te mau haʻapāpūraʻa, e tae noa atu iā Jeanne Tinorua i muri i tā tātou tāviri hōhoʻa. Hoʻi mai tātou i niʻa i tā tātou mau tumu parau nō te hituraʻa te taime i tupu te tataʻuraʻa ʻori Tahiti compétition i Matavai inanahi e ā Mahanamaʻa, tataʻuraʻa i haʻamauhia 11 matahiti i teie nei, tei roto te pupu nōna here i te faʻaineineraʻa nō teie tataʻuraʻa, faʻaineine atoʻa rā nō te heiva i Tahiti e piri mai ra iā tātou, teie mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Merete Ato. Piti hepetoma noa e toe ra i ʻiritihia ai te heiva i Tahiti e tei roto te mau pupu i te faʻaineineraʻa. Terā rā, hou aʻe ʻa paʻi mai niʻa ia Toʻatā, te tahi pae o teie feiā ʻori, ʻo tei tāpaʻo ia rātou i roto i te tataʻuraʻa ʻori Tahiti compétition i Mataiva e tupu nō te hituraʻa te matahiti i te hōtēra nō Tahiti by Pearl Resort. Tataʻuraʻa ʻiritihia i te taʻatoʻaraʻa, e taime fārereiraʻa atoʻa rā nō rātou e haʻafaufaʻa ra i te parau nō te hiroʻa i te peu tumu o teie fenua. Teie tataʻuraʻa, e taime teie nō te ʻaitauiraʻa i te manaʻo, i niʻa i te parau o te ʻori, ʻaore rā te hīmene. Nā rātou e māʻiti, hinaʻaro ānei rātou e taʻu mai i niʻa i te tahua nō te tataʻu, ʻaore rā hinaʻaro rātou e haere mai e tauturu i te feiā e haere mai e tataʻu. Mea maitaʻi roa nō te mea e faʻaineine atoʻa terā ia rātou, ʻia paʻari maitaʻi tō rātou manaʻo feruriraʻa i roto i te parau o te hiroʻa, e tae noa atu i te faʻaineineraʻa ia rātou i haere i Toʻatā. E te rahiraʻa o te feiā ʻori e ō atu i roto i te tataʻuraʻa, tei roto atoʻa ia i te faʻaineineraʻa nō te heiva i Tahiti. Mai iā Pae ʻOre e haere i te heiva i Tahiti, nā roto i te pupu a Nona Here, e ʻua faʻaona ʻoia i roto rave rahi mau tataʻuraʻa. Alors, j'aime le challenge et c'était important pour moi. Mea au roa nāʻu te mau tataʻuraʻa, e mea faufaʻa roa e paʻepaʻe i tā tātou peu tumu. Piti tataʻuraʻa tāʻu i tāpaʻo i roto i te tuhaʻa Mehura, hōʻē i roto i te tuhaʻa ʻAravihi, e te tuhaʻa i raro mai. Nō te faʻaʻite ʻua here ʻoe i te peu e te hiroʻa o tō ʻoe fenua, nō reira e faʻaō iho ā ʻoe i roto. 20 noa tōʻu matahiti, e 10 feiā paʻari tāʻu e faʻaineine ra. Nō te tahi pae o te feiā ʻori, taime teie nō te fārerei faʻahou i te mau hoa o te purara e o te ʻori ra i roto i te tahi atu mau pupu. ʻIa ʻite mai ʻoe, te mau hoa o mātou nō te ʻori ra i te mau matahiti i maʻiri. ʻUa haere i roto i te tahi atu mau pupu, e ʻua riro teie faʻanahoraʻa ei rāveʻa nō te haʻafārerei faʻahou ia mātou, e ʻia ʻori ʻāmui faʻahou mātou. Te tumu ia i haʻamauhia ai teie tataʻuraʻa. E rāveʻa atoʻa teie nō te ʻimi i te tahi faufaʻa nō tā mātou pupu Nona Here, e mea faʻahiahia roa. Māuruuru rahi Tomatani, inaha ʻua ʻitehia te hōʻēraʻa e te ʻanaʻanataeraʻa o te feiā ʻori, tae noa atu i te mau rohi pehe. ʻUa manuia mātou nō te mea pauroa te mau pō ʻua haere mai te feiā ʻori, pauroa te mau pō ʻua haere mai te rohi pehe e faʻaineine, pauroa te mau pō ʻua haere mai te mau ʻutuāfare fētiʻi e tauturu, pauroa te mau pō ʻua haere mai e hāmani i te ʻahu. E terā te faufaʻa o te hiroʻa, ʻia ʻāmui tātou ei nūnaʻa hōʻē, e hōʻē tātou i roto i tō tātou nei nūnaʻa. ʻIa hura te hura, ʻia ʻori te ʻori, ʻia hiroʻa te hiroʻa, ʻua maitaʻi roa ia. ʻIa ora te ʻori compétition i Matavai, e ʻia heiva te heiva, 2026. E nō te tataʻuraʻa purotu paraneta nō te ao Miss Planet International, nā Karoni Pradine i te ʻatū nō Pōrīnetia, ʻāmui mai te mau purotu atoʻa nō te ao i roto i te tataʻuraʻa, i niʻa i te tumu parau te pārururaʻa i te arotai mareva e te faʻahoturaʻa ʻātau, ʻa tahi nei hōʻē purotu nō Pōrīnetia te ʻatū i roto i teie huru tataʻuraʻa, tumu parau haʻapaʻohia mai Hoanui Atuahiva. Carolina Pradine, te vahine mātāmua roa nō te fenua nei e tataʻu nō te tiʻaraʻa purotu paraneta Miss Planet International. 21 matahiti tōna, e ʻamo ʻoia te reva nō Pōrīnetia Farāni i te fenua Cambodge. E haʻapū ʻoia i tōna mau ʻite i niʻa i te arotai mareva, e ʻua ʻanaʻanatae roa ʻoia i teie tataʻu nō te turu i te parau nō te faʻatura, e te parau i te natura e te mau vahine. Je ne connaissais pas du tout. ʻAita roa vau i ʻite nā mua aʻe teie tataʻuraʻa Miss Planet International. ʻUa ʻimi au i te tahi mau haʻamāramarama, e mea nā reira ia vau i te tāpaʻoraʻa atu iāʻu. E haʻafaufaʻahia te parau te hotu ʻātau e te natura, ʻo tāʻu ia i ʻanaʻanatae roa, e ʻere anaʻe ia te parau o te nehenehe nō te tino. À l'écologie. Nō te faʻaineine maitaʻi iāna, ʻua ʻāpeʻe ʻo Temanava Domingo, purotu Tahiti 2024, ʻua haʻapiʻi ʻoia i te haʻapūai i tōna feruriraʻa, ʻia ʻore e haʻamā i mua i te taʻata. Pour moi, bah, j'ai vu une jeune femme qui est venue me voir, qui avait un... ʻUa haere mai ʻōna e faʻaʻite iāʻu teie moemoeā ʻo tāna hinaʻaro e haʻapāpū roa ʻino. ʻUa ʻanaʻanatae roa vau i te tautururaʻa atu iāna, ʻua tauturu vau iāna i te pae o te feruriraʻa, ʻia maitaʻi noa tōna feruriraʻa, e mai roto mai iāna, e maitaʻi atu ā ʻōna. Sur scène, en étant qui elle est, tout simplement. I te pae o te mau ʻahu, ʻua ʻimi ʻo Carolina hōʻē taʻata nira nō Tahiti nei, ʻia nirahia i te mau ʻahu nō te fenua nei, te fā, i ʻite tō te ao taʻatoʻa i te hiroʻa tumu māʻohi. Donc, là. I teie taime, e vai noa mātou i niʻa i te tuhaʻa nō te pāpaʻiraʻa hōhoʻa e te faitoraʻa. E i muri mai, e māʻitihia te mau materia nō te hāmani-roa-raʻa. Nō tōʻu ʻanaʻanatae rahi i te huru tataʻuraʻa, e haʻapiʻi au iāna nāhea e taʻahi nō te tataʻuraʻa. ʻA tiʻa noa atu ra te mahana rahi i te ʻāvaʻe māti 2027 e haere mai nei. E tāmau noa ʻo Carolina e tāna mau faʻaineineraʻa, ʻia tiʻa ʻoia e ʻāmui roʻo o tō tātou fenua. Tā tātou ia hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa i te pae nō te tūʻaro, maha tamariʻi Tahiti tei haru mai i te tahi mau tiʻaraʻa teitei i te pae nō te motoraʻa, ʻo tei tupu na i te fenua Farāni, ʻo tei hoʻi mai i te fenua nei, mau tamariʻi teie nō roto i te tāʻatiraʻa Taiʻarapu Boxing Club, faʻaineinehia rātou e Steve Tetofa, ʻua riro ia i te ʻoteʻoraʻa nā tō Taiʻarapu mā, fārerei-roa-hia atu rātou i Herua Tuahu i te taime faʻaineineraʻa. ʻA hiʻo mai. Teie te pupu ʻaito ʻo tei reva atu i Farāni e ʻo tei upoʻotiʻa mai i te tataʻuraʻa motoraʻa. Piti tamahine 14 noa matahiti ʻo tei riro mai e ʻaito nō Farāni, e piti tamaroa ʻo tei haru mai i te tiʻaraʻa piti. Il y avait beaucoup de niveaux là-bas, E faito teitei roa i te fenua Farāni, e faʻahepohia e faʻaroʻo maitaʻi te taʻata faʻaineine, mea nā reira vau i te manuiaraʻa mai. C'est important et c'est ça qui m'a fait gagner. Ça fait quoi d'être championne de France ? C'est top. Mea faʻahiahia roa i te amoraʻa i te roʻo o tō tātou fenua, hope te au. C'est super. Donner beaucoup d'entraînement et ʻUa faʻaineine maoro e ʻua rohi vau nō te haruraʻa i teie hatua. Et beaucoup pour avoir ce titre aussi. Hau i te 60 feiā moto e faʻaineine nei ia rātou i roto i teie pupu ʻa 10 matahiti i teie nei, rahi o rātou ʻo tei matara mai e ʻaito i roto i teie tūʻaro. E hitu tā tei toʻohia nō te haere i Farāni, e hoʻi rā mai, e maha tei upoʻotiʻa mai, e piti vice-champion, e piti champion de France, hein. E ʻaito nō Pōrīnetia te matahiti i maʻiri aʻe nei, 15 atoʻa ra ʻaito. Roto te pupu nō Taiʻarapu Boxing Club, 15 atoʻa. E faʻahiahia roa. ʻUa riro te reira i te ʻoteʻoraʻa rahi nō te taʻatoʻaraʻa o te pupu, te taʻata faʻaineine, te mau metua e turu pāpū nei, tae noa atu te ʻoire. Mea faʻahiahia hoʻi ia nō te ʻoire, tē ʻite ra tātou te mau taureʻareʻa, taureʻareʻa ʻāpī roa. ʻA nehenehe rā e faʻahiahia maitaʻi ia Steve, tō rātou paʻi taʻata haʻapaʻo, tei rave maitaʻi, maitaʻi mau tamariʻi, e tōna hoʻi mau feiā tauturu mai paʻi iho. E haʻapaʻo nei mau tamariʻi, terā hoʻi ia te fā e roaʻa mai, e roaʻa mai te tahi mau parau fetiʻa, tē reva ra atu rātou i Farāni. Tei roto faʻahou teie mau ʻaito i te faʻaineineraʻa nō te tahi mau tataʻuraʻa e piri mai nei, ʻia tuʻi faʻahou ā te roʻo o tā rātou tāʻatiraʻa. Terā hoʻi māna te parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō, roto noa maʻa taime i te veʻa reo Farāni haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milka, māna nei e te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma, nā hopeʻa hepetoma, nā Jeanne Tinorua e haʻapaʻo mai tā tātou veʻa pō monirē tātou e fārerei faʻahou ai, mai te peu te tāmāʻaraʻa i terā hora ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ʻia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.